Anak bunda lagi ngalamin batuk berdahak. Tenang, gak usah khawatir. Yuk ikuti tips yang satu ini. Pertama, bunda bisa posisikan anak dalam posisi baring tengkurap di pangkuan bunda. Bunda juga bisa support dengan bantal. Yang kedua, usahakan posisi kepala anak lebih rendah daripada posisi kakinya. Jika dirasa posisinya sudah pas, tepuk secara perlahan namun pasti bagian punggung anak untuk mengeluarkan dahaknya. Jika anak mengalami muntah, jangan khawatir ya bunda, karena biasanya dahak akan keluar bersamaan dengan muntahan si kecil. Nah, kalau untuk melegakan pernafasannya si kecil, bunda bisa banget loh cobain telon tododo yang satu ini, karena fungsi utamanya adalah untuk melegakan pernafasan dan juga memberikan rasa hangat untuk si kecil.